ita, isagot mi kada kayo ti istorya ana paulwan. Idinayaw awan ni Ama Bubod. Tampok itangal daw dito'y drama tayo ana paulwan. Alipogpog! Akadula, hindi tao. Makaulaw ti kaano ti kumunol-kunol. Ito yan, bagiti kanilako. Nagna kayo lata apong. Di taabanda ti paggatangan tayo iti masida a karne. Kanat nateng. Nga, dahil kung kirigat na itan. Awan ti pag iti natin. Ikaw, di nakita na. Sige, makilinat-lat ka kadagiti tao. Mo, sabihin mo kiti nganda Ay, na. Ay. Ada nang badag ito sinilas ko. Sorry po, nagmamadali lang. Ay! Langgong! Napugsatan ti sinilas ko, binaddakan na. Awanan! Awanan apong. Nakaadayon dyan ang badag iti sinilas yo. Kasano pa itan? Matakay dito yan. Naamin kiti. Mapalimot ijay tirad mo uray awan sinilas. Ala, imbas-ibas umatan ti sinilas yo apong. Supay asali, nagnak. Uray tanda mo to'y maysa. Ha? Unang pangis mat. Man ano? Imbag ka dapag sinublata kadagiti dapan ko. Mamasi itanak. Mala, intana po. Ay, salbag. Itayak pa yan nakatakot dito. Imat lang sungkin Nicolas. Noon yakan tinakita na iti babaya sinurot na Angayat sa akin di langgong. Adi na amon. Kayak digdig ang atan. Sa bagay. Kas jayak ide. Uray sa dino di tadalan. Di baka sa batang iti kursunadak. Kat digaak. Ugali ti lalaki da ita. Kas matlatay. Manador akawitan Basta ang kamatlatay iti upa. Oy, si Kalakay. Awan. Kitam lang arudan alakayak. Sawam pailan. Apay aya. Teritoryok dito, oy. Ay, kasta. Kasta ka di dito'y syudad. Naglawag mo't a kalsada dito'y baro. Kukwati amin a tao ti kalsada. Agraman dito'y igid na. Ta dito'y tidalan ti ado at Nagadulagot na sa umon aya. Ikay jayan. Anyat kuwan dito'y a tao. Nagmas nga at apaman ang isuot na tinangisit ng Diyos na. Kan, anyat ti iruruar na iti nadulpot abayon na. Nagkarusan mo't asabot inyog. Doyo. Anda pa'y payab-yab na. Hoy, umadayo ka dito yan ha, si Kalakay. Kaya't mo, takatusan ka iti duyog Ay, uwin, baro. Sige, umadayo akan kan. Ay, nagturayan day ta tao. Naglokon day ta. Sa anak la kabarbaro dito ibaltog ko la kuman. Palimos po. Gawaan niyo ang kawawang kuboy na kagaya ko. Agdawat itilimaos. Palimos po. Isumot la nagantyohos tagpamaranga bulag. Palimos po. Palimos. Gawaan po ninyo ang kawawang kuboy. Palimos po. Ayan na nga tanyo ni apong ko. Palimos po. Amutan. Palimos. Palimos po. Ayan ni apong ko abubod. Ay, awanan, nagpalao din. Ay, napananangatan ngay. Imbag akmat nga orayan naklaang dito'y taagawid kami. Kabagyam day di alakay? Pinapanaw kung dito'y. Ta-teritoryok day ito alugar. Anyat aramidam dito'y tao. Nita. Tao ko nam kanya. Apay, saan ka tao? Sa bagay, iti day ta alakam.
Kas kalabambante. Oy, siya lang tiag palimos dito ay. Ingkay jay. Apa nga katawa ka? Katawa mo't latay tsuram? Kunak lano bulag ka, nga makakita ka mat gayam. Ha? Ay, salbag ka! Pumanaw ka dito! Awanan ni Kulas. Ay, nabanog ako. Yakmatan mo ti pagsobliak. No, apay kami na tulok ko, kinilganak dyan mas nga at atao. Hindi pangurayak ka ni Kulas. No, apay nga minanalipata, kaurayak gayam nga, soble ni Kulas. Sana kumapit mampanaw ijay no jak nalipatan. Salbag na dyan tao. Kapukan ko na, nayawawa na ko. Dagot ko titipol sa tisapin ko. Just nadakadipol sa ngalo ti. Bueno. Siyak na ito'y apong bubod. Tiyan sisita kadwayo ang nagapuji Santa Scholastica. Anya? Sorry. Pinmisukak dito'y bulsam. Adyak nagpadpadlaw. Hindi agrub-rubat kayo kay Nicolas. Ha? Nakaturugak. Italaang ang nakariingak. Ay, salbag ka nga, sisit. Mangkikiktot ka. Ang bayan. Imbag ta, adda ka akadwak anayaw-awan. Saan ta mayaw awan? Makasublita iti nagkapunta. At paiso? Wan! Dita bulsa ti pulom ti pagpwistuak. Tapno makitak ti pagnanta. At sublita iti imbaga ni Kula sa pangurayam kan kuana. Awanan, nalausan ti ginatang mi kan apong bubod nga ikan, kan karni. Kasanumat ngamin, saan kami ang nakaawid adagos? Awanan ni apong bubod. Sa dinungatan niya, tinapanan na. Kuya, palimos. Ha? Palimos? Mabisina. Sa anak pa'y anamigat. Sa anak anangaldaw. Sa anak tumanan amangan indon rabi no dinak ikan iti kwarta. Ha? Awan kwartak. Langsot. Uray kautom amin abulsak. Awan makaot mo a kwarta. Anya day ta nakasupot. Ay. Tayman, ginatang ko nga ikan kan karni. Naibusan ati kwartak. Taimbayad ko kadag ito'y. Bagig day tan. Itan mo kanya. Ha? Kukwak day to yan. Bye-bye. Intaray nandiyan nakasupot a karni kan ikan. Gusto mat kiti Problema pala itay. No sa dino ti pangibelengak. Kaputam madin ti ayam mo na. Ay, apong bubod. Ayan mon ngay. Nakadandano namon. Kasano pa ang masarakan ka ita? Kalat at umig sa ti palayo po iti angin. Kaslapay. Nakalamlamis. Ito mga positibo ba? Dadlag at ima. Siga ang prinsipe. Siya tiyata. Titijusan dagiti angin. Di Diyosan dagiti angin. Agtamutakkan ka. Apay minturok na matanang kakit. Apay managtabang ka initan na kakupay. Ha? Natanaganan ka iti prinsipe angin. Babad kinaintuting ang payapay ken kanito'y daga. Apay adi mo aramagan iti nagawad ni Christ ang prinsipe.
bagyo? Itayab na ti bagyo? Saan ka galit ito di mag-ifusfus ka? Ay, bagyo. Amak nga ari. Agbalin ka ang prinsip. Hindi ka nito at napakasapol ka. Hindi ka nito at napakarinig mo. Kaya tumarinig ka ang tao. Di ka aglitliday. Di ka agsinsin impyerno. Nasaan ka ang tao? Sa anak at tao. Dapat ka. May isa ka pamahingan. Awan ka po na. Awan mo't mga bakit ka. Ibulat na ito iniisip. Awanan. Nagkalman ti angin. Husto ti imbaga ti amak nga ari. Adi Diyosan dagiti angin. Makapanak. Iti kayat ko apapanan. Ay, sa bali to'y sinurot ta dalan. Sana ka nagnag na dito'y. Ibati mo na itabang tangi sa chinelas mo apong bubod. Dayta ti mangyaw awat ka data. Apay ay pakibiyangan pati chinilas. Kat pag sinsinoblatag dagitoy. O masiitanak. Sang kakita ta kayo nagititawa masabat kayo. Nawan bibiyang da. No pangis ti sinilas ko. Dapan daya ti dapan ko. Oy, si Kalakay. Ha? Si kadaytay. Wag. Ha? Siya, Ha? mangsutil ka kadi, ah. Pinapanaw ka lang aro din ijay teritoryo. Agam ita, at dakamanan dito'y hideout me. Hide out? Manibrong dayta apong bubod. Di mo konkontrahan. Wanya, apay nga daka dito'y. Anya ti aramidam dito'y. Ha? Nayaw awanak. Tila mabali na makipagnaedak pailakan ka. Barok agwapo. Mayat. Wan. Mausar ka. Si Kalakay. Oh, sige, sige. Sumreg ka di tabakod. Apong bubod. Sumurot ka kan kwa. Akin tutulog ka langan tapno di nakakabilan. Oh my God. Ay, sige. Ay, dakusin tinasaraka. Ay, matan ni Kalas. Nagado kayo nga beng. Apay nga da kayo ditoy. Apay adi kay pailagawin iti babalay yo kat rumabiin. Dito'y di balay mi. Saan kami ang mapalubusan ng pumanaw dito'y? Apay ngay. Agtrabaho kami. Hoy, isardang nyo dito. Ha? Asino day takas la grup-ropa nga aswang. Tangiwat mo apong. Siwakan da tangiwat mo no sumanauka. Sikati kasangsangpat akino na ni Pangulo. Ha? Ay, jak amo ti Pangulo yo. Jay kadwam adimtang ditoy. Awan. Asawam? Nita, labid ka ala kaya. Ngam husto, napugtuam. Apay dagitoy obeng. Nagadumat. Anak yo ida. Nagadukat adam damagamon. Ala, ibirok mo matabukot mo ditan. Maturo kayon. Anya. Ang sa anak pa'y anangan. Pakanundak pa'y kadia. Agbayan. Pakanan? Di ka pa'y nagtrabaho? Pakanandakan? Maturog kakit din. Tagtrabaho kan to pa'y inton bigat. Trabaho nga umuna, sakbay tikaan. Anya a lugar to'y nagtakdarat.
Nasipngatan iti aglawlaw. Ngam naglawag ti panagkitak iti sipngat. Rabii dito'y lubong dagiti tao. Oras a panagdakiwas dagiti tao at dakas ti pampanunot da. Gusto ka, madambi. Karaman na yan akay. Napigpig sa tiguyod na kadagiti manang nga asik. Amang tadi tilibos. Unan, Ha? kat mayat din ang panunod mo. Talaga. Saan lang ubing ti tao tayon? No di kat uray lalakay kan babagat. Iso nga. Agitalaw kayo man ti babagat. Iyagiw amin ni dati to'y haydang. Areglado mo ulo. Kwento ulo. Dakas ti sarsaritaan dagiti mangmangag kong agtutungtong. Umasidag ka kadakwada. Uray, kat sandak a makita. Nabilag ti pan nakabalin nga imat ti inyok kanyak ti amak nga ari dagiti angin. Agpukawak iti imatang ti tao anangisit ti panagpuspuso na. Nupatpatak ti medalyon. Awanen ti makakita kanyak. Ato manan ti kwarta ta, madambi. Makapanaw tan dito'y Pilipinas, babaen iti naurnong ta kwarta. Arigladon ti amin, Pangulo. Ngam kasano dagiti ubing kan tila kay akaisang sangpat mo ditoy. Adda imol at alkek. Isuda pa lang ti mga itaulo iti grupo. Basta pumanaw tan ditoy. Sagbay ama disgrasya pa ida ito'y naurnong ta kwarta. Kasanon numakadlaw da imol nga itaray talagayam tinaurnong tayo. Oh, ne. Apay ngay. Agangin matan. Ne. Pangulo! May taytayaban. May taytayaban dagiti kwartang! Papel di bangko. Asos. Pinutan na kita. Oops! Ubeng! Umay kayo! Agsit pa kayo iti may taytay pa kwarta! Ha? Apay ngay, Pangulo! Ayapang mo kita! May mayatan no at dada tumulong. Amang ano itayap ti angin, aging kay tirwarta iti kwarta. Awan tulakat nga rutan. Ubeng! Umay kayo agsit pa iti kwarta! Apong bubod, ato tinasipaw mo ang kwarta. Napuno ti bulsa akon. Iso nga ron, akapilita na si Mukso ka kundi ti unang tibadom. Tama sa lakmot na niti ang pup dagiti kwarta asinipaw mo. Sikan sa lang di nakasipaw mo ti kwarta na itayap. Ay, tagtagari. Apong bobod. Ha? Gilos. Hilata nagpakita ka. Tita Sango? Pumanaw tayo ditoy. Umayan dagiti pulis amang tiliw ka dagiti man ni Brong. Anya? Nakita kida apong bubot. Narigpunda amin di taunag. Nagtatakyas mo tan nagitiuping. Intayon apong bobod. Agpaubakan kanyak. Ha? Wan. Intayon. Ay, akalan. Agkidam ka lang apong bubod. Agmulagat kanto. Intun ibagak na agmulagat ka. Adda pagpatinggaan ti kinadakas, uray pay no asino ti agaramid. Bueno gagayem, di tanti nagpatinggaan ti may sapay nga istorya iti pan nakigasang gasat ti mortal a hero dito'y drama Anapauluan. Alipongpong! Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino. Ken iti direksyon Kirby Rillera. Musika Jun Rebutazo. Computer recording technician Mark Molag. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon